kita menyaksikan awan dengan sunrise dengan sunset. Itu paling bagus di sini.